Narita diri karon guys sa Lapihan sa Kuop diri sa Tagnanan. Mo dinhi beach resort diri karon nga atong nadtuwa nga pinakabibo. Daghan kaayo. Galigo karon. Grabe. Mo ni pinakadako nga area nga dagat nga pwede nimo maliguan no. Kay hantod pag didto ilang dagat. Perting layo sa maabtan. Wow, nindot po diri. Kay nasa ilalom sa kahuyan po do di po diri mag di ka mainitan diri. Og maligo ka. Unya perting daghan nag cottage. Gikan didto, hantod jud didto. Ang mga cottage nila. Yan napod sila balibulan. Napoy lifeguard diri, wala na to nakitaan kay basig nangihi pa. Mao ni ang dagat diri sa Tagnanan no. Nga tin-aw jud, halos tanan dagat diri tin-aw gid siya. Nga diri dapita kay dili lang siya balas. Nga say bato-bato pero pwede ra ka magtiniil diri maligo. Sulit pag kaayo diri ay kay dako kay ilahang dagat no. Pwede maliguan. Lalom na ginadiya kay nagsalbabida na siya. Bibo karon kay daghan kay nangaligo. Dili kay Sabado Domingo ron pero daghan kay nagaligo diri. Diri ang pinakadaghan nga nangaligo nga resort diri sa Tagnanan. Mao pa nila ang mga cottage diri guys, daghan gid kaayo oh. Mga 20 ka buok ning cottage diri dapita. Landlong pa jud kaayo. Di ka mainitan. Nya mo na lang balibulan. Pwede ka magbalibol diri, magdala na lang kag bula.